Lecimy dzisiaj z kolejnym tematem, bardzo niszowym, więc pewnie zero oglądnięć będzie tego filmu, tylko dla wytrwałych. Jak będziemy projektować dla drukarni prasowej, dla jakiegoś magazynu, przygotowanie do druku, reklamy do magazynu, czy nawet jeśli będziemy składać całą gazetę. O te wszystkie empikowe sprawy, o te miesięczniki, tygodniki, czy jakieś kolorowe czasopisma, czy czarno-białe czasopisma, to jest specyficzne przygotowanie do druku. Takie rzeczy, żeby przygotować do druku, często do takich rzeczy dostaniemy wytyczne z drukarni, które będą nam mówić, że proszę przygotować projekt w profilu jakimś tam ICC, okładka w innym profilu, wnętrze w innym profilu i żeby maksymalna wartość przykrycia kolorem była tam 300% na przykład, czy 280. Im mniejsze przykrycie, tym przeważnie druk jest na takim brzydszym papierze. Już wam mówię, o co tutaj chodzi. To jest tak zwany TAC, Total Area Coverage, czyli całkowite pokrycie farbą. I to całkowicie pokrycie farbą to jest suma składowych naszych z druku cmyk. Możecie sobie oglądać filmik z cmyka, gdzie tłumaczę, co to jest cmyk, a tutaj cyjan plus magenta plus yellow plus black daje nam Total Area Coverage, czyli całkowite pokrycie farbą. I to całkowite pokrycie farbą, ta wartość często pojawia się w wytycznych z drukarni. Standardowo, jak robimy ulotki offsetowe, czy plakaty, czy jakieś tam jeszcze inne, to takie standardowe pokrycie się mieści w profilu domyślnym Photoshopa, Illustratora, InDesigna, które jest powiedzmy na Europę te 340% maksymalnie. Czyli składowe cyjan, magenta, yellow, black nie mogą przekraczać 340%, co raczej jest naprawdę ciężko zrobić. Ale takie prasowe drukarnie, które puszczają wydruki i te same maszyny podsuszają te farby, docinają do formatu, składają i zszywają i bigują i wszystko jeszcze inne, wszystkie rzeczy inne robią, że na wyjściu z maszyny mamy gotowy magazyn. One potrzebują mniejsze to pokrycie farbą całkowite, ponieważ to służy temu, że jak damy mniej farby, ona szybciej wysycha, mniej przenika na drugą stronę, bo nie ma nic gorszego, jak czytasz sobie książkę na cienkim papierze i na jednej stronie widzisz tekst z drugiej strony. No to jest lipa totalna. I takie wartości właśnie jak ten TAC, Total Area Coverage, one odpowiadają za to, żebyśmy nie przegięli z ilością tej farby, żeby dało się to wydrukować na cieńszym papierze, na mniej lub bardziej chłonnym papierze, żeby to później wyschło, nie skleiło nam stron i żeby to było poprawnie wykonane. I my jako graficy możemy mieć na to wpływ, jak dużo farby maszyna wypluje na papier. I czasem to robią drukarnie automatycznie konwertując różne rzeczy, ale nie nad wszystkim mogą mieć kontrolę, albo nie wszystko może wyjść tak jak chcemy. I o tyle, o ile gdy projektujemy ulotki, gdy projektujemy plakaty, czy jakieś elementy, katalogi do druku i korzystamy z elementów typu kształty, jakieś dodajemy ikonki, teksty, to tam mamy 100% kontrolę nad tym, jakie kolory dajemy z palety cmyk. Ale przez to, że fotografie, jeśli pobieramy z internetu, czy generujemy z AI, czy nam wypluwa z aparatu, no to w takich fotografiach nie mamy kontroli tak naprawdę cmykowskiej, że możemy sobie trochę ująć czarnego, trochę czerwonego. Oczywiście jest pośrednio kontrola, ale to nie jest takie, że my sobie ustawiamy jakąś wartość z palca, wpisujemy, że mamy tyle czarnego, tyle niebieskiego, bo nam wyjdą przesunięcia w kolorze i to zdjęcie będzie źle wyglądać. I jeśli chodzi o zdjęcia, ciemne zdjęcia, bardzo skontrastowane zdjęcia, one przeważnie przekraczają tą wartość 300%. Jak to sprawdzić, jak to otworzyć i jak to poprawić, już wam pokazuję. Przechodzimy sobie do Photoshopa tym razem. Odpalamy Photoshopa, odpalamy zdjęcie. Już jeszcze raz odpalam, żeby nie było. Odpalamy zdjęcie wygenerowane w AI. I żeby sprawdzić taką fotografię, ile ona ma tak naprawdę tego czynnika, tego całkowitego pokrycia farbą, tego Total Area Coverage, musimy wejść w jakieś informacje o pliku. Mamy tutaj taką opcję jak Window i Info na klawiaturze F8, jeśli lubicie ze skrótów korzystać. Tutaj mamy opcję ustawienia, co chcemy widzieć pod pipetą. Domyślnie jest RGB, ponieważ fotografia domyślnie jest RGB. Ustawcie sobie jako cmyk, będziemy widzieć składowe kolorów, a tutaj w drugiej pipecie ustawmy sobie opcję Total Ink.
czyli to jest ten czynnik Total Area Coverage. Total Ink i teraz jedziemy sobie w najciemniejszy moment, jaki widzimy w najciemniejsze miejsce, jakie widzimy na zdjęciu. Możemy sobie przejeżdżać w różne elementy. Ja tutaj domyślam się, że tu może być problem i widzicie, mamy 325% farby tam, czyli mamy cyjanu 90, 78 magenty, yellow 61 i black 96. W sumie to wszystko daje nam 320%. Jest to totalnie za dużo. Jeśli dostajemy informacje w wytycznych o konkretnym profilu, czasem Kumata drukarnia, wydawnictwo wyśle nam taki profil w mailu do zainstalowania dla grafika i dostajemy go w formie pliku ICC. Jeśli go nie wyślę, może po prostu to jest profil, który jest domyślnie dostępny w internetach, a w internetach domyślnie może być dostępny w różnych totalnie miejscach. Jesteśmy na stronie color.org, to jest International Color Consortium, tam trafiają tak jakby standardy przez różne tam drukarnie czy różnych producentów, trafiają profile, z których inni korzystają. Można tu też zgłosić jakieś profile, nie wiem jak to do końca działa, strona jest przepiękna, strasznie ciężko się po niej porusza, ale już wam pokazuję, gdzie znaleźć konkretne profile, jeśli ich szukacie. Wchodzimy w ICC Resource Center, akceptujemy warunki, schodzimy na dół ICC Profile Registry i tu mamy dwie kolumny istotne, tutaj mamy powiedzmy profil referencyjny, czyli z którego profilu został stworzony ten profil, który nas interesuje do pobrania. I mnie interesuje akurat profil PSO Coated, bo taką dostałem wytyczną. Tutaj widzicie, że tak, wartość, czyli ta wartość maksymalnego pokrycia kolorem to jest 300. Tu są inne wartości, widzicie maksymalnie black 96 chyba, GCR to jest jeszcze tam inna wartość, to już tak naprawdę możemy mieć na to wpływ, ale to już jest matematyka kwantowa, zwykły grafik raczej się tym nie przejmuje, projektuje, a resztę robią drukarze, technicy i inni ludzie, którzy się na tym znają. I ja się nie znam na wszystkim absolutnie, ale liznąłem tego trochę i wam przekazuję to, co wiem. Nie mam pojęcia, czy to jest kompletna wiedza, czy jeszcze coś nie dopowiadam, czy być może nawet się mylę. Zobaczycie sami, czy wam się to przyda. I pobieramy sobie taki profil. On jest na bazie Fogra 51. Pobieramy sobie profil PSO Coated. Tutaj wchodzimy w niego, możemy sobie o nim poczytać. Ściągamy profil w pliku ICC. Zapisujemy go i w Windowsie jest to o tyle proste, że klikamy prawem zainstaluj profil. Jeśli dobrze pamiętam, pracowałem kiedyś na Macach, nie chcę do tego wracać, ale pracowałem, instalowałem profile, tam jest chyba jakiś folder lub też jest możliwość właśnie instalacji jakiejś prosty przez prawy klawisz myszy i zgasła mi lampka z jakiegoś powodu, nieważne, kończymy to. I możemy sobie zainstalować ten profil. I na Macu, i na Windowsie na pewno się to da. Mamy zainstalowany ten profil, wracamy do Photoshopa. Widzimy Total Area Coverage 321, 324, 25. Cały czas przekraczamy tą wartość. Wybieramy sobie z menu Edit, Convert to Profile. I wybieramy sobie, że konwertujemy tego RGB na cmyka. Tu mamy różne profile. Możemy sobie w internecie poszukać tak naprawdę, jakie te wartości, różne profile mają, wartości tego pokrycia farbą maksymalnego. Ale może też drukarnia nam dała z których tych wytycznych. Ja zainstalowałem ten, który konkretnie drukarnia chciała, jest tu na samym dole, PSO Coated wersja 3. Klikam tutaj, dajemy OK i niby się nic nie zmieniło. Ale patrzcie, jak klikam, jak najeżdżam tutaj w to miejsce, to już nie jest 325%, tylko 293. I możemy sobie podglądnąć tak zwany Proof Colors i Gamut Warning. Gamut Warning jest jeszcze od czegoś innego. Zależne to jest już bardziej nasycenie kolorów, jakie jesteśmy w stanie osiągnąć w druku, ale Proof Colors może nam pokazać jak to będzie wyglądać w druku na konkretnym papierze i często to jest bardziej blade niż nam się wydaje, ale to też na monitorze może się wydawać blade, w druku to nie będzie takie złe. Jak klikamy w Proof Setup, możemy sobie dać tu Custom i tu możemy sobie wybrać jakiś profil, do którego chcemy podglądnąć. Możemy sobie znaleźć ten nasz PSO Coated
i zasymulować nawet właśnie Simulate Paper Color, Simulate Black i możemy te wszystkie wartości zasymulować, żeby zobaczyć, jak to mniej więcej będzie wyglądać w druku. Proof Colors i Without Proof Colors, z proofem i bez proofa. I to jest cała magia, jeśli chodzi o profile ICC. Kolejna rzecz, jak możemy sprawdzić, czy zdjęcie się nadaje, jeśli nie mamy Photoshopa, ale mamy Acrobata, lub po prostu, jeśli chcemy już, wypluliśmy jakiś plik, zapomnieliśmy koloru przekonwertować i nie chcemy do tego wracać, bo być może nie potrzebujemy, możemy sobie otworzyć taką fotografię bezpośrednio w Acrobacie. On go automatycznie zamieni na PDF i mamy te narzędzia. To jest w starym widoku Acrobata, w nowym być może też jest, nie wiem, nie korzystam, bo już się kiedyś zdradziłem, już to mówiłem na kilku filmikach i nie wiem, czy to, co pisałem do Adobe, poprawili. Wchodzimy w Output Preview, wpisujemy w narzędziach Tools Output Preview i w Output Preview mamy tutaj elegancko widać Total Area Coverage, ale nie musimy jeździć i szukać, czy rzeczywiście przekraczamy gdzieś, czy nie, tylko mamy alert taki fajny, Total Area Coverage, klikamy sobie, zaznaczamy to i możemy sobie wpisać wartość, wpisać z palca lub wybrać z domyślnych wartości, które nas interesują. Widzicie, nie przekraczamy 340%, przekraczamy już 320%, i 300 bankowo przekraczamy. Więc ten plik do takiej drukarni się nie nadaje, więc wymaga tej konwersji. A, jeszcze wracając, przepraszam. Zapisywanie takiego pliku z Photoshopa, otwieramy, wracamy do Photoshopa. Żeby zapisać poprawnie taki plik w Photoshopie, jeśli nawet cały projekt projektujemy w Photoshopie, to nie wystarczy domyślny zapis. Patrzcie, gdy tu przekonwertujemy sobie znowu zrobimy szybki convert to profile, PSO coated, OK, sprawdzamy sobie, nie mamy tego 325, mamy 293 coverage i zapisujemy sobie plik jako tam PDF, powiedzmy, który zaimportujemy, czy TIFF, czy jeszcze inny profil. Zawsze mamy gdzieś opcję wybrania przy eksporcie. Wybieramy standard jakiś i w okienku Output, w zakładce Output, mamy informację, żeby nam konwertował automatycznie na wymagany profil, a my tego nie chcemy, bo już przekonwertowaliśmy ten profil i nie chcemy zrobić z tego profilu powlekanego FOGRA 39 standardu, bo tam mamy 340% chyba normy, więc możemy tutaj po prostu dać No Conversion. Dajemy Save, zapisujemy i teraz otwierając taki plik już w Acrobacie, możemy sobie go otworzyć. Znowu przechodzimy w Output Preview i teraz widzimy, dajemy Total Area Coverage, ustawiamy, mamy 300 ustawione i widzicie, nic nam nie świeci na zielono. Jest to informacja, że ten plik jest bardzo dobrze, prawidłowo przygotowany do drukarni prasowej, która życzyła sobie maksymalne pokrycie koloru 300%. Tyle w temacie. I jeszcze jedna rzecz. Jeśli zainstalowaliśmy już jakiś profil i chcemy się go pozbyć z systemu, możemy wejść sobie w panel sterowania, ustawić opcję widoku domyślnie z kategorii na małe ikony i tu mamy zarządzanie kolorami. Przechodzimy na zakładkę Wszystkie profile i tu mamy wszystkie profile, które są domyślnie zainstalowane w systemie. Akurat mówię tu o Windowsie, w Macu domyślam się jest podobnie, już totalnie nie pamiętam, ale na pewno coś takiego musi być. I mając te profile, widzimy tu te profile i znajdziemy ten, który zainstalowaliśmy. I żeby go usunąć, taki profil, musi być wyłączony plik, który korzysta z tego profilu. Nie da się po prostu fizycznie usunąć profilu, którego akurat używamy. Mamy PSO coated i usuwamy z komputera. Dziękuję, usunięty, uporządkowane wszystko. I jeszcze wam pokażę, na jakie profile dzielimy tak naprawdę te profile ICC. Tu mamy elegancko w Windowsie widać, że klasa jest albo drukarka, albo ekran, ponieważ profile ICC mogą za różne rzeczy wyświetlania, bo to jest profil, który odpowiada za odbiór koloru albo na ekranie, albo w druku. Dlatego mamy dwa różne rodzaje profilów.
ekranowy i drukarski. Ekranowym na przykład jest standard sRGB, tutaj go mamy, lub Adobe RGB, który jest tutaj. Na przykład w aparatach Canona możemy robić fotografię i wybrać sobie, w jakiej przestrzeni kolorystycznej chcemy sobie robić fotografię. Czy w Adobe ma zapisywać, w Adobe Color, w Adobe RGB, czy w sRGB. I później na komputerze, zależnie jak pracujemy z takim plikiem, możemy sobie wyświetlić symulację, jak tak naprawdę te kolory zostały zapisane w tym pliku i zależnie od tego, jeśli robiliśmy w Adobe RGB, wyświetlamy sobie w Adobe RGB. Jeśli w sRGB, to sRGB. Często drukarnie, na przykład fotograficzne, mogą nam dostarczyć taki profil ICC, a jeszcze wyższa szkoła jazdy, jeśli macie lub drukarnia dysponuje narzędziem takim jak kalibrator, którym tworzycie profile ICC, możecie sobie wycykać elegancko z drukarnią fotograficzną, stworzyć wspólnie profil, że na ekranie będziecie widzieć dokładnie to, co wyjdzie w druku. Drukarnia wtedy drukuje ci karty. Ja mam na przykład bodajże Data Color Spider, takie urządzonko, że daje drukarni pliki, które mają mi wydrukować na konkretnym papierze, którego później oczekuję, i drukują mi różne takie kwadraciki kolorowe. Ja później stawiam sobie tutaj przy komputerze, podłączam urządzenie, którym skanuję każdy kwadracik po kolei według wytycznych i tworzę według tego profil wyświetlania na ekranie, zależnie od tego, jak te kolory wyszły w druku, żeby idealnie widzieć kolory z fotografii tak, jak one zostaną wydrukowane. To znów dygresja, odejście od tematu, ale też gdzieś łączy się z profilami ICC. Profile ekran, profile drukarka, w ten sposób się je usuwa, wyłączamy i tyle w temacie profilów ICC. Więcej nie ma co mówić, światełko mi już zgasło, także pora kończyć. Na razie, do następnego.